El pequeño koala que quería ser feliz. En la sala de un hospital, bajo la suave luz de una lámpara, nació un pequeño koala. Era verano, y el aire olía a limpieza y a algo nuevo. La mamá koala lo abrazó con ternura, mientras el papá koala lo miraba con orgullo. Serás fuerte y valiente. Seguirás mis pasos, como todo buen koala. Le dijo el papá koala con voz firme. Corrió hacia el árbol más alto, sabiendo que su pequeño seguiría su ejemplo. En el bosque de eucaliptos, el pequeño koala vivía feliz junto a su mamá y su papá. Todos los días trepaba a los árboles, comía hojas tiernas y escuchaba las historias que los animales mayores contaban al caer la noche. A medida que crecía, el pequeño koala continuaba trepando árboles, comiendo hojas y durmiendo largas siestas. Pero había algo diferente en él. A veces, en lugar de trepar, prefería sentarse a observar las mariposas. En otras ocasiones, en vez de gruñir como los demás koalas, canturreaba suavemente. Eso no es de koalas. Los koalas no cantan, solo trepan y duermen. Le decía el papá koala frunciendo el ceño. El pequeño koala intentó ser como los demás, pero su corazón le decía otra cosa. Un día conoció a un gato que pasaba por allí. El gato llevaba un lazo brillante en el cuello y caminaba con elegancia. Hola, ¿por qué estás tan triste? Preguntó el gato. Porque no soy como los otros koalas. Respondió el pequeño. El gato lo miró con ojos sabios y dijo. ¿Y quién dijo que todos deben ser iguales? El koala pensó en ello. Tal vez no había nada malo en ser diferente. Un día, el pequeño koala decidió irse a un lugar donde nadie le dijera cómo debía ser. Allí aprendió cosas nuevas. Descubrió que le gustaba arreglar flores, que disfrutaba de los colores brillantes y que, a veces, le encantaba ponerse una hoja grande como si fuera una capa de superhéroe. Con el tiempo, el papá koala, extrañando a su hijo, decidió buscarlo. Cuando finalmente lo encontró, no lo reconoció al principio. ¿Me buscas, papá? Dijo una voz suave, que salió de una figura sentada en una rama. El papá koala lo miró sorprendido. Era su hijo, pero diferente. Llevaba ramas en las orejas y una sonrisa tranquila. Soy yo, papá. Solo que ahora soy feliz. Dijo el pequeño koala. El papá koala quiso enojarse, quiso decirle que eso no era lo que él había enseñado, pero entonces vio algo en los ojos de su hijo que nunca antes había visto. Paz. Por un momento, todo quedó en silencio. El viento movió las hojas de los eucaliptos, y el papá koala sintió algo cálido en su corazón. En lugar de regañarlo, suspiró y dijo. ¿Me enseñarías esa canción que tarareas? El pequeño koala sonrió emocionado. Se sentaron juntos bajo un árbol, y el koala comenzó a cantar una dulce melodía, suave como el rumor del río. Al principio, el papá solo movía la cabeza al ritmo, pero poco a poco se animó a cantar también. Su voz era ronca y torpe, pero a su hijo le encantó. ¿Otra vez, papá? Dijo el pequeño riendo. Y así, padre e hijo pasaron la tarde cantando. Pronto, otros animales se acercaron curiosos. Un gato con su lazo brillante, un pájaro que marcaba el ritmo con sus alas, incluso un perezoso que se balanceaba en una rama. Todos aplaudían y reían. El bosque, que antes era silencioso, ahora se llenaba de música. El papá koala miró a su hijo y entendió algo muy importante. La felicidad no está en ser igual a los demás, sino en compartir lo que llevamos dentro. Desde entonces, cada atardecer, los animales se reunían para escuchar al pequeño koala y a su papá cantar. Porque en ese lugar, ya no importaba cómo fueras, lo único que valía era ser felices juntos.
El papá koala aprendió que amar no significa querer que alguien sea como tú, sino aceptarlo tal como es. Aunque al principio le costó, con el tiempo entendió que su hijo no necesitaba ser el koala perfecto, solo necesitaba ser feliz con sus sueños. No importa si eres diferente. Lo importante es ser tú mismo, con amor y valentía. Si alguien te dice que no puedes ser como sueñas, recuerda al pequeño koala que encontró su propia felicidad. Nunca dejes de creer en lo que te hace soñar, incluso si otros dicen que es imposible. La magia está en tu corazón, y la valentía de buscarla te llevará a aventuras increíbles. Tu canción interior es tu regalo más valioso. Nunca permitas que nadie te haga silenciarla. Hasta la próxima aventura.